Guys, ada 3 bis. Kita minta telolet lagi guys. Bang, telolet bang. Ya, kagak dikasih guys. Coba bis yang ini warna hijau, ada teloletnya nggak bang? Telolet bang. Ya, cuma segitu guys teloletnya. Coba nih yang warna merah. Bang, telolet bang, telolet. Ya, nggak dikasih semua guys. Oke bang, hati-hati di jalan.